Tus no tuaj nqa khoom na. Cov khoom txawv pawg lug no ntag. Tuaj txog no ib pliag seb lawv muab li cas. Wb tuaj nqa khoom ntawm no. Hnub no khoom tuaj txog. Khoom tuaj txog ces wb yuav tuaj nqa phoj dawb. Peb tsav lub tsheb thaim no mus nqa qhob noom. Pab no nyob tim no. Saib zoo siab os, hnub no tuaj nqa koj cov khoom. Pab no ces coj lub tsheb no tuaj thauj xwb. Seb me nyuam yaus mas zoo zoo siab, me nyuam yaus tuaj tos. Tau plaub thawv. Tus no tuaj nqa. Peb tsis muaj tsheb ces peb coj lub no tuaj thauj xwb na. Lub zej rau rau siab khwv nyiam, nej pab peb thiab seb puas tau lub puav tsheb thauj. Plaub thawv pab no zoo siab tshaj. Pab no tuaj tos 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 no pab no zoo siab kawg nkaus. Zoo siab tas tas li. Lawv yuav coj mus qheb ces peb yuav mus lawm, ib pliag mam li tsom dua rau nej sawv daws tau saib. Nyob zoo, hnub no peb lam tau qhob noom los tsev. Cov me nyuam no tuaj txog na, zoo siab ntau na. Thauj nej cov khoom no pov pawg lug no lawm, ib pliag sawv daws tuaj ces yuav muab faib. Zoo siab ntau uas nej tseem xa dej siab los pub rau cov me nyuam no. Ces zoo no. Npej tsav tsheb thaim mus ciaj npis. Maj mam. Qhob noom xwb, qhob noom. Lawv yuav pib mev rau neb tiag. Ntsia no, txhob rawm, faib ib leeg ib lub, ib leeg ib lub zoo ib yam. Seb Pheej aus lub, Pov aus lub twg. Pheej, Pheej hais lus los hlo Pheej. Pheej, koj aus lub twg thiab lub twg? Pov aus lub twg? Muaj ob qho tau ua si ntev. Aus lub twg los aus, ib leeg aus ib lub tsheb kaum av, ib lub ntawd ib lub tod las. Mim koj tsis mus hais Pov ne, Mim pais hais Pov puas yog? Pheej aus koj ces Pov aus li ntawd. Ntsia no ho Pheej, ntsia tuaj no. Tsuag tsuag. Ntsia no. Tau lawm os no mas. Hais soj, hais lus soj, hais tias tau lawm os phauj no ho. Ntsia no na, ntsia ntawm yawg no na. Pheej, hais, ntsia ntawm yawg no, phauj tau lawm os no soj. Ua tsaug no ho. Hais li mas. Ua tsaug no mas. Ua tsaug no mas. Ua tsaug phauj no mas. Tau lub pib mev na no mas. Tau ces nqa pais lauj, nqa coj mus ua lauj. Pais. Pheej tau ces Pheej aus li ko ces Pheej nqa pais cia ntawd rau Pov, mas Pheej txhob txeeb Pov li os. Pheej tau, Pheej pais lauj. Tshuav Pov, Pheej aus ko ces tawv cog Pov li lawm. Koj aus lub thaub av xwb los? Koj aus lub thaub av xwb los? Ho pab nram no ces lawv mus sib txeeb khaub noom nram no na, faib ib leeg ib pob lawm. Lawv yuav mis tib si rau nej ntsws. Cov khaub noom nyob hauv no na. Koj cov khaub noom los txog rau cov me nyuam no lawm zoo siab ntau uas koj pab yuav cov khaub noom no los rau cov no sawv daws noj. Ua tsaug ntau na uas koj tseem pab txhawb nqa thiab yuav khaub noom los rau cov me nyuam no, faib rau lawv sawv daws ib leeg ib pob, ib leeg ib pob. Khaub noom ces faib kom ua, nej pes tsawg tswv ces faib kom txhua nrho ib yam ib qho ib yam ib qho. Sib faib es nyias mam tuaj lav rau nyias cov me nyuam li uas lav khoom tim peb nyob tim ua Tsheej Khav thiab Nas Phau es mus lav ua a has ntag. Kauv nab las ces tsis pom kauv nab no. Tshuav cov no, tshuav cov es kuv thaij thaij nyob rau hauv tsheb saum no yog tag nrho, tiam sis mas ob tug ntawd yog ob tug ua si, tus no yog Ntxawm Koob nkawd tus. Tus no yog ib tug tub ntxawg. Mus faib kom txhua txhua rau. Nyias mam tuaj nqa mus faib nyias cov me nyuam thiab lawv tsis nyob txhij lawm. Mus faib ib pob tod ib pob tod ib pob tod kom txhua mas. Zoo siab thiab ua tsaug ntau uas koj tseem xa xa cov khob noom tuaj txog lawm thiab na. Koj tsis saib os, koj tsis saib. Faib xwb ces wb tuaj kiag ob pob no. Ib yam mas. Ho tus no ces nws los yuav ob lub tsheb no xwb, yuav koj ob lub tsheb. Yuav ob lub tsheb uas nrau av kaum av thauj pob zeb thauj xuab zeb. Ntim av ua si mog yog. Txawj txawj tshom av tiag tus no. Hais phaj, neb pheej ua mev mev ntim yav tog ntoo tid xwb, phauj dawb xa npam nyiaj los yuav tau rau Ab Peej tiag lauj, thiab Pov nkawd lauj. Pov tsis los thiab ne, Pov neb ib leeg tau ob khub ces los ua av ces mev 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 no ne. Tus me nyuam no txawj txawj ua mas thauj av ua mev mev no lauj, koj ntsia seb. Pheej koj thauj av mus ua dab tsi? Pheej, pheej txawj txawj tsa av rau saum lub tsa av os yog. Pheej keej tshaj. Ntsia tuaj tom yawg no ho. Tsuas ob hnub phauj dawb tias yuav lub loj loj rau koj caij. Ntsia no, ntsia tom no. Ne, kuv nyiam nyiam tsheb os phauj dawb. Koj ntsia koj phob mus nqa qhob noom los, mus lav qhob noom los rau koj thiab. Tsuag tsuag tsuag. Zoo siab ntau phauj dawb no. Pheej lav ntau tshaj. Pheej lav ntau tshaj. Pheej lav tag nrho cov no. Ab pheej os yog. Ab pheej lav tau ntau tiag tiag. Koj noj tom twg ua ntej? Koj noj tom no ua ntej os. Pheej, pheej ntsia yawg no as. Puas maj ib? Hais lus as, maj kawg no as. Koj puas nqhis khob noom? Hais lus no es phauj dawb thiaj xa koj puas nqhis ob noom? Nqhis os no soj. Nqhis yam twg? Nqhis yam khob. Tus me nyuam no nqhis khob noom thiab, pom khob noom ces los noj khob noom lawm no na. Noj soj pom av Peej. Noj ho pom av. Noj ho pom qav. Tig tuaj tom yawg no pom qav los. Ntsia, pom qav ha. Pom qav. Saj tas lawm pom qav. Noj pom qav. Taub hau txiab thiab yog. Ces thaij thaij tsom tsom no rau nej sawv daws saib nawb. Nqhis Seb cov no mas tus twg noj khab noom xwb. Ib leeg tau ib uas pob tawb no. Faib ib leeg tau ib pob tawb no. Cov no ces sib tw noj li no. Tshuav ib txhia ho tsis tau tuaj txhij thiab. Ces ib ntsis lawv tuaj lawv mam li nqa. Noj qhob noom pom qab os. Ntsia tuaj tom yog, txhob ntsia tom tej. Koj tsis pom neb ua me me ntawd lawv thiaj xa lub pib me no rau neb os. Koj tau lub kaum av lub tsa av thauj pob zeb, maj maj ib. Ob lub. Tus no tau peb lub no. Ho tus tod tau peb lub thiab. Yog Ab Pov yog, yog Peej yog. Tod yog Ab Pov li, no yog Ab Pheej li. Lawv tau peb lub no mus ua si, tsam no ces tsis tau tsav pib meev tim no. Mus kov av os. Puas qab? Puas qab? Puas qab? Qab kawg los. Ub, koj puas xav noj? Xav los. Hais lus poj xav no mas nrov nrov mas tej poj txhob cog hau lawv tsis paub. Hais lus mas, puas qab? Hais lus mas, puas qab? Qab kawg no mas. Thauj thiaj li yuav koj noj. Ob tug ntxhais no tuaj nqa lauj. Nqa coj mus es faib txhua txhua rau nej ib leeg ib ob lub, ib leeg ib ob lub. Koj ua, neb ua tus faib thiaj li ntag los yog. Faib rau Ntxawm Thaiv, faib rau Ntxawm Kub, faib rau nej txhua txhua. Tuaj nqa coj mus faib rau uas Nkaj Yias ob tug ntxhais na.